ke fai atu ʻolunga e fakahū kaeʻumaʻā e fāmili Savaieke. Mau tuʻu fakataha pē koeʻuhi ko e finemali ʻaho ni, pea ʻoku tau fiefia kotoa pē ai. Ko e lea naʻa ku fai, toe ʻoange ki he faingamālie ko eni ke fakahū, ke fai ha kiʻi lea fakamālō pē, pea toki fakahoko atu ʻemau tauʻolunga. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu, kae talangofua ki he taki e fāmili Savaieke, ke fai pē ha kiʻi fakamālō. ʻOku vale au he lea faka-Haʻamoa, vale he lea fakapālangi, ʻe lea faka-Tonga pē. Ko e kiʻi lea ʻoku ou fai, ke fai lea ʻoku ou tuʻu atu ka fakafetaʻi. Fakamālō lahi ki he ʻOtua. Ko ia ko ʻene kei māʻoniʻoni ʻene tau fai, ʻe tau feʻaʻaki he houa ko eni. Ko e faingamālie ko eni ke fakafofonga atu. Fakamālō lahi kia Unalisi, pea mo hono fāmili. Pehē kia Ake, hono ngaahi tokoua. Heʻenau loto lelei ke fakakau atu e finemotuʻa ko au ʻi he ʻaho ni. ʻOku laveʻi pē ʻoku ʻi ai e faʻahinga ia ʻoku nau langa ʻiate au. Ka ʻoku ʻikai foki ke nau ʻi heni, ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ou kau ai he fakalāngilangi ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he ongo fāmili, pea mo e talamonū atu, kae fakafoki e faingamālie ki he taki ʻo e fāmili Savaieke. Mālō lelei, teʻeki ke kamata ʻetau fasi, Savaieke kotoa pē ʻoku ʻi heni, and all of you come from Tonga and Samoa. This is our occasion for today for tausiva for those two at the front there. And before that, I'd like to invite the couples, Saka and Lucky, come and take the question ahead and keep it for your starting your journey this year. Come. And for Mona Lisa Lahi, please come forward and receive the donation from Savaieke family. Mona Lisa Lahi. Okay, siʻi pē fakamolemole. I think she's not here. Can I do it? And the rest of the staff at the front. Mona Lisa. Lisa, turn around. Take this stuff. We know that you are single now. Find another man. Plenty fish in the sea. DJ, get ready to hit me. Mālō, mālō. ʻosi mai ki ai.